Geutanyoe hana maté, kekal nyan. Kita ini dicipta untuk kekal. Tetapi intiqal min darin ila darin. Tapi geutanyoe berpindah dari satu negeri kepada negeri yang lain. Jadi, lam kehidupan mandum, di alam roh kehidupan, alam rahim kehidupan, alam donya kehidupan, alam kubur kehidupan, hari kebangkitan kehidupan, sampai masuk surga. Insya Allah tanyoe masuk, insya Allah. Ibnu Athaillah, nyang hana salah lôn tuan, lagèe nyoe geukheun. Rubbama fataha laka babat ta'ati, wa ma fataha laka babal qabul. Boleh jadi Allah membuka bagi anda pintu taat, pintu taat. Tapi Allah belum tentu membuka bagi anda pintu diterima taat. Seperti yang tadi disampaikan oleh Abu Pandra, juga tanyoe dapat mengambil iktibar, iktibar, wa kafa bil mauti wa'izan. Kematian itu sudah cukup sebagai pelajaran bagi geutanyoe bandum, bahwa dalam waktu dekat kita akan mengalami hal yang sama. Dekat, walau 10 thôn teuk, walau 20 thôn teuk. Nyang dekat bandum, kan, 50 thôn teuk pih dekat cit, karena barang pasti itu dekat. Tapi nyoe ka lalu, barang di depan itu dekat, nyoe ka lalu, nyang ka jiôh, walau 1 menit yang lalu. Geutanyoe dalam watèe dekat akan mengalami. Tadi bilang Abu Pandrah, awal kehidupan baru kematian itu. Umar, siapa itu? Khalifah Islam Bani Umayyah, Umar bin Abdul Aziz. Nasihat beliau, inna, bagaimana, khuliqtum lil abadi, bahwa tanyoe bandum nyoe dicipta untuk kekal, untuk kekal. Geutanyoe hana maté, kekal nyan. Kita ini dicipta untuk kekal. Tetapi intiqal min darin ila darin. Tapi geutanyoe berpindah dari satu negeri kepada negeri yang lain. Jadi, lam kehidupan mandum, di alam roh kehidupan, alam rahim kehidupan, alam donya kehidupan, alam kubur kehidupan, hari kebangkitan kehidupan, sampai masuk surga. Insya Allah tanyoe masuk, insya Allah. Nah, atau masuk neraka. Mudah-mudahan Allah melindungi kita. Jadi, hidup, hidup, dan hidup. Jadi, maknanya kamu dicipta untuk kekal. Maka hana lé jalan keluar, melainkan taperbaiki diri. Tatuntut ileumèe nyang fardu-fardu ain, ya, akidah, fikih, supaya paham rukun syarat, ilmu-ilmu syariat tu wajib pelajari, taubat yang benar. Mujahadah, ya, seperti selalu dibimbing tanyoe oleh Abuya tanyoe. Supaya tanyoe memperoleh husnul khatimah. Hai, hana talalui jalan nyan, hana meurumpok husnul khatimah. Kadang hana mudah. Karena dihalang tanyoe, dihalang lé syaitan, dihalang lé hawa nafsu. Meunyoe bunoe duha, kamoe na meubeuet ngon dewan guru. Donya nyan keunan, bintu Iblih. Yakni inong daripada Iblih. Maka pencinta dunia itu adalah menantu Iblih. Nyan keuh sulit that tempuh jalan nyoe. Ha, jadi tanyoe nyoe pemburu dunia, meulintèe soe kali? Meulintèe Iblih. Ha, tadi baru kami ngaji. Ban tabaca ban na keunong droe ju akhi. Droe lé keunong. Tapi terlepas siapa yang keunong, masalah jih lé harus tapahami di tanyoe. Jadi, karena itu tanyoe berada dalam bahaya besar, bahaya besar. Mudah-mudahan diberi selamat oleh Allah. Makanya harus tausahakan tamujahadah supaya amal nyang ka tapeubuet di tanyoe bék sekedar sah, tapi supaya juga diterima. Ya, cuy. Untuk sah harus beuet memang. Hana jalan, hana. Harus tabeuet akidah sifeut 20 nyan harus tabeuet kan. Abu Khandra nyan hana salah lôn malam Sabtu mengajar Aqidatun Najin di Berawe ya, Bang? Lamteh. Oh, Lamteh. Ha. Berawe malam Selasa. Oh, Berawe malam Selasa. Aqidatun Najin. Saya tanya sama jamaah. Nyan wajib belajar, wajib ikuti. Wajib tabelajar fikih cit. Geutanyoe beuet bak dayah peue, Sabilal Muhtadin keuh, Matla'ul Badrain. Fatwa macam le that nan. Nyoe bak dayah, I'anah, Mahali. Kalian akhlak. Akhlak. Ilmu fardhu ain, kitab jih lagèe Sairus Salikin. Nyan akhlak. Jadi lhèe boh ileumèe nyan fardhu ain tapeulajari. Nyan leubeh wajéb dari seluruh nyang wajéb. Aujabal faraidhi wa afdaluha al-ilmu. Nyang paleng wajéb dari seluruh nyang wajéb adalah ilmu. Dosa nyang paleng besar bodoh. Wa akbaral kabairil muharramati al-jahlu. Dari seluruh dosa-dosa besar, nyang paleng besar hana muphom mata nyan lu. Hana muphom peue nyang kidam baka peue hana teupeue. Hanya dosa nyang paleng besar dari seluruh dosa. Ha, nyan nyoe ka na nyan ka sah. Seumayang tanyoe nyoe ka muphom barang-barang nyan ka sah. Man na teuntèe geuteurimong, ha, nyan bah laén lom. Ha, jih sah saboh masalah, teurimong saboh masalah laén lom. Ya. Maka lam salah saboh kalam hikmah, Ibnu Athaillah, nyang na salah lôn tuan, lagèe nyoe geukheun. Rubbama fataha laka babat ta'ati, wa ma fataha laka babal qabul. Boleh jadi Allah membuka bagi anda pintu taat, pintu taat. Tapi Allah belum tentu membuka bagi anda pintu diterima taat. Ha. Rubbama fataha laka babat ta'ati, wa ma fataha laka babal qabul. Tak, jadi saboh geubuka pintoe taat. Sehingga tanyoe taat. Taat meuratéb, taat seumayang jamaah. Tanyoe beupian, karena tanyoe ka taat. Tapi ternyata goh teuntèe dibuka pintoe, pintoe kabul. Lalu, dipat tatanda amai tanyoe geutueng lé Allah. Juga menurut sufi besar itu, beliau mengatakan, "Man wajada Samarata amalihi ajilan, soe nyang meuteumé buah-buah amal di donya, maka itu adalah dalil bukti bahwa amalnya diterima pada hari akhirat nanti, dapat balasan nanti. Di dunia, di akhirat dapat balas. Soe nyang meuteumé buah-buah amal. Apa itu buah amal? Ha, inoe deuh brat inoe tapeugah buah, ha. Buah amal tu lezat dalam beramal, nyan buah amal. Lezat. Ha. Na muphom droe lezat, Pak Wan? Cuba lezat. Mangat. Hayu lezat. Di contoh, lezat main bola, bak awak main bola, nyan lezat. Jadi hana hék, padahai hék that cut kan. Plueng-plueng meusaboh lapangan. Sipak bola. Ban ka meuteumé, sipak lom. Ka iplueng lom bola. Lét lom. Watèe ka meuteumé, sipak lé lom. Keu nyan, ka hék that. Bèk tapeugah piôh, malah rencana ikot lom turnamen singoh. Nyan dum leubu buet meunyoe ka lezat, nyan contoh lezat. Lagèe contoh tanyoe duek bak warong kupi, taduek lhèe jeuem. Nyoe ya, han sakét keuieng. Han meuteungeut bit. Ha, bah. Pakon han? Lezat. Bèh-bèh ngon caleg taduek. Ah, oh, ka wali nanti. Cit kamoe, oh, begini kah, begitu kah. Ha, kan? Ha, bah. Lezat. Nyoe Pak Kapolda. Ah, ya, itu lezat. Tadi. Haba tanyoe pih tem deungoe lé ngon, haba ngon pih tem deungoe lé tanyoe. Nyoe gèt tanggok rukok tanyoe hana bayeue, kupi hana bayeue. Sehingga taduek lhèe jeuem. Nyan nitanyong pakon, jawaban jih lezat. Ha. Nah, lezat lagèe nyan, meunyoe meuteumé bak wirid, meunyoe meuteumé bak baca Quran, meunyoe meuteumé lam seumayang, nyan buah amal. Ha, nyoe meuteumé tapi, nyan inam lain pula. Até lôn nyang hadir-hadir nyoe ka meuteumé tu. Bukan lagi balik. Ya, Abu Pandah, wah. Katrik mana? Ha? Pantesan. Ya, apa tadi, ya? Nyan, punya meuteumé. Malèe cit tapeugah, bah aku peugah cit. Jih lôn ka peugah, ha, lôn hana lezat cit. Ha, tapi hom lé peugah laju lé. Tadi peugah saboh masalah. Ha. Nah, bak tanyoe masalah laén lah, ya. Lagèe peugah lam Quran pih. Ha, bila na Quran ketua lôn. Jangan engkau, apa? Engkau sampaikan apa yang tidak engkau perbuat. Ha, ingat dia ayat. Ya, rupa jih. Ayatnya kon untuk tham ureueng salah, ureueng salah peugah tu. Ureueng salah han jeuet peugah ju. Ji ureueng mabuk tu wajéb cit berjuang supaya awak laén bèk teumé mabuk. Nahi mungkar han gadôh. Ha, di dia bèk malèe-malèe peugah apa dia. Tu dia apa hana seumayang, aneuk tayue ju. Ha, kan? Kalau-kalau ayah, gah ku peugah kan ya. Meunan kira-kira. Jadi itu buah amal, buah, ha? Dan han meuteumé buah nyan. Han meuteumé buah. Melainkan bagi orang nyang na lam até jih rasa cinta keu Allah, rasa rindu keu Allah, rasa teumakot keu Allah, rasa malèe keu Allah. Na nyan lam baten, baru meuteumé barang nyan. Nyoe tanyoe nyang ka teuntèe na akidah, patéh Tuhan Allah, Maha Hebat, Maha Agung, Pencipta langit, Pencipta bumi. Nyan ka teuntèe na. Karena meunyoe nyan hana, kafé tanyoe. Nyan na bak tanyoe mandum. Rasa cinta, rasa rindu, na bandum, kan? Paling bak tanyoe na, bak laén lagi hana, bah. Nah, itu dia. Ya kan? Baru meunan nyan beuteumé rasa cinta, rindu, nyan beuna lam batin tanyoe. Dan barang-barang nyan hana cit bak tanyoe. Rindu, cinta, hana cit. Seulama mantong teuhijab Allah ngon alam. Seulama mantong teuhijab Allah ngon alam. Teuhijab buet Allah ngon buet tanyoe. Teuhijab sifeut Allah ngon sifeut tanyoe. Seulama mantong hijab nyan han meuteumé. Hijab teungku, taiktikeuet rezeki dari Allah. Tarasakan dari tanyoe usaha. Laén tayakini, laén tarasa. Ata beda jih, percaya ngon rasa beda. Lagée lôn boh contoh sabe umpama. Tanyoe tapercaya teungku bom, roket bahaya. Awak jalur Gaza kon dipercaya barang nyan. Beutôi? Dirasakan. Sehingga iduek hana nyaman, imagun nan hana yakin teumé pajoh. Nyoe teungoh imagun, pemirsa kan? Hana yakin teumé pajoh. Tum li. Oh, tetangga keunong teumé kan pajoh. Artinya itu merasakan. Nyoe tanyoe, tapercaya roket itu benda yang berbahaya. Nah, Allah meunan cit teungku. Nah, seulama mantong teuhijab, lagée lôn boh contoh mudah mengerti, taék caleg wali. Wali lam buah kan? Ha, Partai Umat. Tayakini tanyoe karena na akidah, menang dan kalah itu tergantung bak Allah. Tayakini lé tanyoe. Mandum caleg. Ateueh nama calegnya ureuëng, ida tayakin menang dan kalah ada di tangan Allah. Percaya lagée nyan. Dirasakan kan? Tergantung bak masyarakat. Ya kan? Dirasakan pun menang dan kalah tergantung masyarakat. Nyang keu jeuet caleg tu, kon sebenarnya kon caleg bandum nyoe. Leubeh brat diburu masyarakat ketimbang diburu pencipta alam semesta. Bèk kaya laén. Ndak tanyong ureueng jih kon caleg ata. Ha, ban. Kecuali caleg-caleg Majelis Tauhid. Ha, lagèe, ha, kan? Wali, lagèe wali lambu. Ha, kan? Di poh lhèe pèh-pèh tu nyan. Tu, kan? Tu pèh-pèh, ha. Poh 3 malam. Opa jih. Baliho, baleh. Ha, nyan syariat boleh jih. Ha. Ya kan? Jadi, laén yakin, laén dapat tayakini, laén terasa. Tauhid teungku, meunyoe mantong lam hijab, geukheun akidah. Akidah Ahlussunnah. Ha, ha. Meunyoe hana lé hijab, baru geukheun tauhid tasawuf. Itu tauhid tasawuf itu nama lain daripada tauhid khawas. Ha, nyan istilah kitab Sairus Salikin, Tauhid Muqarrabin. Nyan istilah kitab apa, Durrun Nafis, Tauhid Kasyaf. Nyan, watèe nyan keu teungku, datang lam baten tanyoe rasa cinta, rasa rindu keu Allah, rasa teumakot. Watèe nyan keu tateumé kelezatan dalam, nyan salah saboh, apa namanya, buah ibadat adalah adanya kelezatan dalam beramal. Maka han teumé, melainkan kata kitab Hikam, melainkan orang-orang yang bertauhid khawas. Nah, jadi arah Abuya supaya tanyoe merasakan keberadaan Allah, bukan sebatas mempercayai adanya Allah. Tapi bunoe uyueb geupeugah harus suhbah, apa namanya, harus, karena tatempuh siratal mustaqim harus dibimbing oleh pemilik jalan, an'amta alaihim. Po jalan ni siratal ladzina an'amta alaihim. Maka sepakat ulama, wajib tanyoe ada pembimbing, ya kan, di dalam menempuh jalan rohani nyoe. Itu di dibuktikan oleh para ulama. Lagèe tajak bak, lagèe sakét jasmani cit, sakét jantung, paru-paru, itu hana jalan keluar, melainkan harus tunduk kepada dokter yang ahli. Kan? Olahraga meunan cit harus tunduk kepada pelatih. Nyang peugah ka patéh, nyang ingin jadi pemain bola yang hebat harus tunduk kepada seorang pelatih. Begitu juga beragamanya. Mudah-mudahan Teungku lôn tuan lé khusus jih, bak na geutanda-tanda nyan, bak droe insya Allah kana, bak nyoe ni kana dah. Até, até. Wali kawin? Ubat até, ya. Ubat, ha? Ubat até. Palée leumbah dia ubat deh. Peh, peh, ya. Ya, ha. Jadi begitulah barangkali, mudah-mudahan tanyoe dapat mengambil iktibar dari musibah nyang keunong bak gurèe tanyoe, pelajaran, mudah-mudahan iman tanyoe meningkat. Allahumma ja'alna bil imani kamilin, ya. Iman yang kamil, ibadat meningkat. Nyang geuyue bak baliho lhèe boh sagai. Ka Abuya musim bendera, beuék bendera. Musim baliho, beuék baliho. Ha, soe lagak baliho lôn ngon baliho Wali Lambu. Ha, bak Asan Tiga lôn. Nyan bak selek sie, pakai lampu mewah lôn. Ata wali hana, lam seupôt peh-peh. Ha, ya, ya. Tapi uroe trang cit lah. Ha, peue tuléh bak baliho? Kan? Iban tuléh tingkatkan keimanan. Iban tuléh kata Allah, tingkatkan keimanan. Apa lom? Apa? Alah. Amal yang baik iban itu tulisan. Nyang yue tuléh lé Abuya, tingkatkan keimanan dan ibadat yang baik serta akhlak mulia. Ka jeuet ata lhèe nyang peugah lé Abuya. Ha, nyan sabe bimbing mata nyoe. Dan goh tamiliki lom. Lôn goh lôn miliki lom secara sempurna. Pak Gubernur ka nyang ni? Oh, ka. Ha, mudah-mudahan itulah ka jeuet malam nyoe, baca doa pimpin lé guru tanyoe, Abi Fauzan, Faizan Miru. Setelah nyan ka jeuet tabubar. Nah, singoh talanjut kembali di Masjid Raya setiap malam Senin dan di tempat-tempat yang lain. Lakèe meu'ah, banyak kekurangan. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.